Ada waktu-waktu 24 jam tuh yang tepat banar kita gunakan untuk beribadah, cepat dilipat-lipat gandakan. Nah, di antaranya waktu antara maghrib dan isya. Itu waktu yang dilipat-lipat gandakan pahalanya kita beribadah dibanding waktu-waktu yang lain dalam 24 jam. Nah, maka sudah menjadi tradisi, dan tradisi ini mulai zaman Nabi, mulai zaman Nabi kita, yang disebut sembahyang sunat awwabin. Nah, sembahyang sunat awwabin itu anam rakaat. Tahu sudah kita ya kalo. Manfaatnya ada di hadis Rasulullah nang kaya dalam kitab Sairus Salikin, mengerjakan anam rakaat antara maghrib isya. Coba pian, anam rakaat aja. Cuma karena waktunya nah antara maghrib isya. Jadi itu dibalas oleh Allah nang kaya orang beribadah 12 tahun, siang puasa, malam betahajud, kada beguguringan, 12 tahun dikerjakan hanya anam rakaat di waktu antara maghrib isya. Bukan anam rakaatnya nintu yang hebat, waktunya nintu. Nah, imbah nintu pulang di dalam kitab Sairus Salikin yang 12 tahun itu tuh, dalam kitab Tanqihul Qaul ya kalo, dalam kitab Sairus Salikin dipadahakan nang kaya orang apa dosanya diampuni 50 tahun, ya kah itu kah? Nah, ada kitabnya dan mengaradaun ini. Inggih. 50 tahun dosa diampuni gara-gara manggawi anam rakaat di waktu antara maghrib dan isya, sembahyang sunat imbah maghrib ya kita. Maka rugi banar kita mun tahu fadilat nang kaya itu, lalu kita kada mengerjakan. Ada semacam model kaya mahinaakan atau meremehkan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala cak ibarat orang tuh berjualan, digratisakan pulang. Kita kada maambil, ada apa nih? Ya kalo, ujar tukang jual nih, ada apa nih? Kada nyaman kah wadai kok? Nah, kamana kita? Jadi kita kalau sudah dipadahkan oleh Nabi nang kaya ini, nang kaya ini, kaya ini, kita tuh jangan kada gemar. Hati tuh gemar, itu ciri hidup. Nah, maka awabin tuh anam rakaat antara maghrib dan isya. Nah, jadi bagus ai dikerjakan ya lu, jangan malam Jumahat aja, tapi sekurang-kurangnya malam Jumahat barang ya lu, daripada kada ada lalu-lalu malam Jumahat barang. Nah, cuma ujar guru pulang bahari, termasuk ujar Imam Nawawi kan, jar sidin anam rakaat itu bisa bukan hanya dengan niat awabin. Memang asalnya kan niatnya awabin. Usalli sunatal awabin rakaataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Kena berdiri pulang dua rakaat awabin pulang, dua rakaat, tapi anam rakaat awabin. Bisa diganti dengan niat yang lain. Misalnya imbah maghrib dua rakaat, ba'diyah maghrib dua rakaat. Tuntung ba'diyah maghrib dua rakaat, berdiri pulang sembahyang sunat taubah dua rakaat. Napa jah surahnya ba'diyah maghrib tuh paling bagus? Surahnya Al-Falaq rakaat pertama, rakaat kedua An-Nas. Itu tarus di surahnya aja. Nah, itu paling harat. Paling harat di zaman akhir ini, itu wasiat bubuhan ulama bahari yang wali-wali, wasiat itu sudah dibanyaki membaca Al-Falaq, An-Nas, baik dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Salah satu penyebab yang membuat bubuhan su iblis nih dengan tentara-tentaranya bersedih sepanjang masa sampai kiamat, itu gara-gara turunnya surah, dua surah nintu sampai inya takamih-kamih. Nah, jadi jangan diabaikan dua surah nintu, baca aja nintu. Maka dalam kitab apa, Sa'adatud Darain ya kalo, dipadahkan situ, mun handak parajakian, mun handak panyalamatan di kita, panyalamatan ini salamat, barajaki haja tuh dan salamat haja. Nah, jangan kada maamalakan Al-Mu'awwidzatain, Al-Falaq dan An-Nas nintu. Pabila tasarah pian ja, bisa dalam sembahyang, dalam surahnya ya kalo. Nah, jadi ba'diyah maghrib tuh dua rakaat, rakaat pertama Al-Falaq, rakaat kedua An-Nas. Imbah nintu pulang tuntung ba'diyah maghrib, sembahyang sunat taubat pulang dua rakaat. Napa surahnya aja? Qul ya yang paling harat. Rakaat pertama, rakaat kedua Qul huwallah. Sesurahan tuh memang ada pang ayatnya, ayat yang wa may yadzlim tuh, tapi itu ayat masih afdal yang surah sebenarnya. Karena surah tuh tuntung sasurahan, kalau ayat tuh masih ayat hanyar. Nah, kenapa Qul ya Qul Allah aja pertama? Memang itu kita yang hafal ya kalo. Nah, Qul ya Qul huwallah ayatnya. Nah, di sujud akhir baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Kan kita bertaubat lawan Tuhan, minta lawan Allah supaya Allah memberi kita petunjuk yang bujur, jalan yang lurus. Baca di sujud akhir tujuh kali ihdinas siratal mustaqim. Tujuh kali. Tuntung salam, badiri pulang, sembahyang sunat hajat. Nah, ini bagus berjamaah. Bagus berjamaah. Sebab mun saurangan Balum dua kulah lagi ya kalo. Mun banyak bajamaah ya dua kulah ngarannya. Nah, saurangan ni mun kita banyak badosa lalu asa gair ai diterima atau kada ya kalo. Dikabulkan atau kada. Cuma munnya dua kulah banyak orangnya sah haja tu dibawa bawudu walaupun yang amun dipisah-pisah jadi najis jua gitu. Cuma kan dikumpulakan sah haja bawudu. Nah, jadi bajamaah sunat hajat nih dua rakaat. Rakaat pertama surahnya Ayat Kursi. Rakaat kedua surahnya Amanar sampai Kafirin. Nah, hafal barataan jua nintu. Jadi, badiah magrib dua rakaat, taubat dua rakaat, hajat dua rakaat, ditotal anam. Maka kita seperti sakali menyelam, sambil menyelam minum banyu. Menyelam dapat sejuknya, dapat minumnya. Paham lah pian nih? Nah, jadi awabin dapat, badiah dapat, taubat dapat, hajat dapat. Mun pian awabin haja, awabin haja dapat, taubat kada, hajat kada. Nah, jadi cerdaslah kita beramal ibadah, ujar Imam Nawawi lah. Imam Nawawi Sahibul Adzkar tu nah. Nah, imbah nintu, nah, di dalam sujud akhir sunat hajat itu yang dibaca paling bagus surah apa, so, doa yang paling harat, paling jogau, yang jar urang Jawa sapu jagat. Nah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Berapa kali? Tiga kali boleh. Lima kali boleh, tujuh kali boleh. Labih dari tujuh, kalu pina kiliran banyu mata. Masalahnya kan, ya kalo bisa bicara apa tuh? Mau kepala tuh nah, kalawasan sujud, mun kada biasa ya kalo. Tapi mun sudah hari-hari ini biasa sudah, makin lawas makin nyaman. Nintu. Nah, jadi ambil ganjil, sakali kah, tiga kali kah, lima kali kah, tujuh kali kah. Cuma yang bagusnya tasarah kemampuan masing-masing ja. Nah, itu yang bagusnya. Anam rakaat, pabila manggawinya antara magrib isya. Nah, jadi kena insya Allah jamaah kita pengajian ratib atas ni kena insya Allah tiap malam ya Allah. Walau bila sudah kembali, bila new normal kena, jadi insya Allah kena tiap malam kita imbah tuntung bawirid, wiridnya kena dihandapi, hanyar anam rakaat awabin tadi, lalu baca ratib kaya biasa nang kaya ini, lalu hanyar pengajian sampai adzan orang isya. Bisa kita, batuntung bisa bulikannya lagi. Nah, itu.